L'ho vista domenica a Piemonte. Mai visto. Alla carità. Bravo, bravo! Dai! E dancelo a lui! E dai! Segnali, ma che rischio! Ah, vabè, fato lì! Bravo!